Let us pray the Angelus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The angel of the Lord declared unto Mary, and she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh, and dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Maya payabak po, inke katamo pong magmisa, Irreverendo Padre Elmer D. Magat. Pakiramdaman mo ko, O Ginoo, at pakibatan mo ko. Iligtas mo ko uling keka ko susuyo at keka ko manalig. Ikain ka kong Diyos, inya malunos ka sa kanako. Patitingapon, ika ing awsan ko. King lagyo ng ipa, ampo ng anak, ampo ng Espiritu Santo, Amen. ing ginumanatiliya kay kayungan. At kekaan timurin. Gaganakan tala at sisisyan din kay katamong kasalanan, batang maging karapat dapat magmasusi kareting banal a misteryo. Ikang alang kaparis, king pamangawang makapagmulalang dapat, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ikang dinatang ban makaramdam laring maklak, at makapanyabi ring pipi, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ikang magnasang mibuklat laring puso mi at pilubluban keka, at karing kaparaming tao, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ing Diyos sa mayupayang tutu pakaluluwa na katamu, at king pangapatawad na rin kasalanan tamu, idala na katasa na king biye alangangga. Amen. Manalangin tamu. O Diyos sa ginumi, ing sablang katutuan magmula keka, at bukod mong ika ing mibubuklod karing pusumi. Pagkaluban meng tula ing balayan mo, kapamilatan ding amano mong mipapasyag, king balang siwala at kapamilataning kasabikandang aranasan, ing kekang pangayatsu, lipat ning biemis mo. Itinganaduan mi king kapamilataning ginuming Hesu Kristong anak mo, ang mabibye at magari kambe mo at ning banal Espiritu, Diyos manggaman king alangangga. Amen. Pamamasang iba't king mumunarang libro ding ari. Misa na aldo, kanitanghi Jeroboam, linwalya Jerusalem, inabat ne king dalan ning propeta Ahiya ning Silo. Ing propeta at tinyang bayong balabal, ila kabud adwa king lagwertang lugal. Likas ning Ahiya ing bayong balabal, asusulod na at pengabak ning 12 piraso. At anak kang Jeroboam, kumakang 10 piraso, uling ginong Diyos, ing Diyos ning Israel, antikeni ing sasabiano. Ilakoke ing kayarian karinggamat ng Solomon, at dinandakang 10 tribu. Mitagan niya kaya ing metong at tribu, alang-alang kang David, at alasuyo ko, at alang-alang king Jerusalem, ing siyudad apepay git ko, karing sablang tribo ning Israel. Makanyang mikalilwa ing Israel, king dayi ng David, ang gaman king panaon, a kasalukuyan. Ing amano ning Diyos. Salamat kin Diyos. Ako ing Ginoo kang Diyos, makiramdam ka king siwala ko. Ako ing Ginoo kan Diyos, makirandam ka king siwala ko. Eka ni kakaaliwang Diyos, subali kanako.
Eme sasamban ing Diyos-Diyosan daring dayuan at tao. Ako ing Ginoo a kekang Diyos, amidalak keti keka ibat Ehipto. Ako inyong Ginoo, akekan Diyos, makirandam ka, king siwala ko. Tapot ing balen ko, ayam me kiramdam kanako. Ing Israel, ay abisang maminto. Inya king kesyasan dang puso, pepaboren ko nala, bahala nala, gawa ketang burira. Ako ing Ginoo, akekan Diyos, makirandam ka, king siwala ko. Sana ing balen ko, makiramdam ya kanako. Sana ing Israel, mamintuya kanako. Elumwat, day gandoring karelang kasalang, at sambutan ding karelang kalaban. Ako ing Ginoo ay kekan Diyos, makirandam ka, king siwala ko. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O Ginoo, ituro mo kako ring kabaldugan ding kekang kautusan at kako lang pamintuan king kapilan paman. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ing Ginoo manatiliya kay kayo. At keka antimurin, Pamamasa king maya pabalita agpangkang San Marcos. ligaya keka, o Ginoo. Pamagbalik ng Jesus, ibat Tiro, linabas siya Sidon, at tinaglos siya king dagat-dagata ning Galilea. Dinala niya king sakop ning Decapolis. Delare kayo ing metong taong maklak at pipi, at inawad da kayo ing itumpak nesa ing gamat na kaniting lalaki. Kelilwaning Jesus ing lalaki karing dakalataw. Binilino ring talirina king balugbog ning pipi. Linuraya at sakane tigkilan adila. Kay bati na langaya banwa Jesus, mengis nawayang malalam at sinabi na king tao, Ephatha, nga nawari, mibuklat kayo. Kanita mo rin ing tao may karamdamyo, mila ko ing pangapipina, at may kapagsalita yang malino. Inutos ng Jesus karing tao king era panyabyan iti kaninuman, dapat nung kapilano binawal, kanita ra lalong pemalita. May nga pamulala lang emunano at ngarang sinabi, makapagmulala ing sablang daraptana, makaramdam no ring maklak, at makapanyabi no ring pipi. Ing mayap ng balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, o Kristo. Good morning po, kekongan. Balutana na ring Hudyo at inlang kapanwalan, ustong ing tao masakit siya, lalong-lalo na nung grabe ing sakit na, nung iba't pa king kayang kayanakan, iti bunga ning kasalanan. At yun naman king Biblia yan, king libro ning Genesis, anyang mikasalala ri Adan ampoy Eva, mita bila king paraiso. Inyapin deng Hudyo, manibat kanita, panwalanda, ustong mikasala ka, misaraya ing paraiso para keka. Inyang itabino ning Diyos king paraiso pepagwardyane king meto nga anghel balang emilob. Makanyanya ing taong mikakasala king kapanwalan daring Hudyo, misasaraya
para kayo ing paraiso. Ing paraiso abaluta mo yapin ing banwa. Anyapin ustong ing tao mi kasalaya mi sasarayeng banwa para kayo. Agyang nananang magsikap lungob milub uli na ning kayang kasalanan. Anyapin king kekatamong ebanghelyo ing minuna ng diling gewa ning ginutamong Jesus kabang tatagkilane balugbog ampong asbok ining taong pipi at maklak ing sinabi na Ephata, mibuklat kayo. Anyapin mibuklat siyang pasibayo ing banwa para king taong iti at may kapagsalita yang pasibayo, may karamdam yang pasibayo. Ita mo man po araranasan tamo ng kay ing misasarayeng banwa para kay katamo. Mas kinano pang pangadi mo, mas kinano pangaduan mo, mas kinano pang pamagpakakayap, pamagpakabuti ing kekang gawan balamuari maging alang kwenta. Uling makasarayeng banwa. Anyayang mumunata mong diling aduan king apong Ginoo. Ibuklat nesang pasibayoy ti para kay katamo. At biklat nepin ning ginutamong Jesucristo kapamilataning kayang kamatayan at pangasubling mebye, biklat ning pasibayo ing banwa para king tao. Inyangeni malaya ning luwal-lungob ing tao king banwa. Den kay katang panalangin may pakibatanala, uling yan, depat na ning ginutamong Jesus. Talakad tamo po para king panalangin ding maldaing kay katang pakibat, Kristo, pakiramdaman mo kami. Kristo, pakiramdaman mo kami. Para king metong balayan Kristiyano, manalangin tamo king talapamye karing sablang bage mayap, Kristong Ginoo. Kristo, pakiramdaman mo kami. Para karing tatalan katungkulan publiko, manalangin tamo king talapangasiwa ning meto ketawan, Kristong Ginoo. Kristo, pakiramdaman mo kami. Para karing emak mekatagon ngeni keti, manalangin tamo king makibalu karing kekatang puso, Kristong Ginoo. Kristo, pakiramdaman mo kami. Para karing mamaos kaya king kasalpantayanan, manalangin tamo para king pakaluluning kekatang talapagligtas, Kristong Ginoo. Kristo, pakiramdaman mo kami. Ngeni adwan tamo yung sarili tang kapagnasan. Manalangin tamo. Kristo, pakiramdaman mo kami. Oy pa, daralong ke arapan mo kambening kasalpantayanan at lugod, banpuryaning ke kang kayapan, at tanggapan ing ke kaming pamangailangan, iti adwan miking lagyo ng Kristong Ginumi. Amen. Mipuri ka ginong Diyos ning meto sekluban, uli ning kekang kayapan, tinggap miya iting tinape, adaraon mi keka, tinapeng bunga ning gabunat pipagalaning tauban para kay kami magawang tinape ning biye. Mipuri ang Diyos, kapilanman.
Mipuri ka ginong Diyos ning meto sikluban ulining kekang kaya pantinggap miya iting alak adaraon mi keka, alak ay ba't karing ubas at pipagalaning tauban para kay kami maging inumaning kaladwa. May puri ay yung Diyos, kapilanman. Manalangin kayo kapatad, bandeting kekatamong daon, matanggap lara paning Diyos, ipang mayupayang tutu. Tanggapan na saning ginuy, tindaon karing gamat mo. King ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyo. King kekatamong ikasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. O mapamakalulong Diyos, singganap ng sakripisyong Heso Kristo, gewa na king balayan mo, king kekang lugod, pagkaluban me sanang kapayapan at pamisan me tunging kekang Santa Iglesia, iti adwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuman natili kay kayo. At keka antimorin. Yat nayula ding pusuyo, Makayat nano king gino. pasalamatan tayong ginawa Diyos tamu. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid, ing pasalamatan dakang parati at numan karinoy pa, Diyos king alanganggat lubos mayupaya, emo kailangan ning kapurian a ipayabot mikeka, uling iti ema karagdag king kekang kadyosan. Ing darawon ming kapasalamatan, grasya ya namang ibat keka, king babyeming kapurian keka, ikami muna maning makinabang, at ikami murining susulong king kekang grasya, kapamilataning pakamalan mong anak. Ulinita kambering sa blangkoro ding anghel karin banwa, daralit ming kekang ligaya ng aming ening magkanta. Banal, banal, banal ka o Ginu, Diyos mayupaya. Mit mo yaing banwa, ating labwat kingke, kang ligaya, Hosana, Hosana, king kakatas-katasan, nuan yung daratang, king lagyo, Ningginu, nuan yung daratang, king lagyo, Ningginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan, nuan yung daratang, king lagyo, Ningginu, Nuan yung daratang, king lagyo, Ningginu. Tunay kapin banaloy pa, ikang panibataning sablang kabanalan, ulin dita pagparalampumi, pabanalan mo sana retingayen, king espiritu mo, ban para kay kami malyari lang katawan at daya ning ginuming Heso Kristo. Bayo yami daon ko sang lubking pamaylas at kamatayan, kinuwane ing tinape at pepasalamat siya keka. Pirasune at binyene karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti, ikongan at kananye, iting kanakong katawan, amidawan para kay kayo. Makanyan mo naman kay batning apunan kinuwaning kalis pasabayang pepasalamat keka, binyaning kalis karing kayang disipulo at ngana, tanggapan niya iti, ikong at minum ko kaniti,
Iti ing kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayu at alanganggang tipan, ami bubu para ke kayo at para karing sablang tao, ban keta mi patawaran laring kasalanan, daptan nyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan, Potang kakanan miya iting tinape, potang miminum kami kaniting kalis, kekang kamatayan ke kami ang papasyag, hanggana king datang ka, king kekang ligaya. inyang ini gaganakan mi oy pa ing kamatayan at pamanyubli ng mebye ning anak mo. Darawon mi yakeka iting tinape ning biye ating kalis ning kaligtasan. At layon ming pasalamatan keka ing pepalyaryan mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo keka. Mapakumbaba ming pagamuha mo. Ikami ngan sanang misulusulo king katawan at dayang Kristo, tipuna na kami anting metong ning Espiritu Santo. Ganakan me oy pa ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato. Ban mi ganap yaking lugod kambe ng Francisco ake kaming Papa, di Florentino at Pasiano ake kaming Obispo, ding sablang pari, lalong-lalo na yapong Noli, apong Jasper, apong Mark Anthony, ding sablang religyoso at religyosa, at ding sablang susuyo king parokyami. Ganakan mula naman. Ding kapatad ming pepaynawan at manenayang subling miye, at ding sablang mayang unabye tanggapan mo sana king maligaya mong harapan. Pakaluluan mo kengan, at gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye alangang. Ban kaya benang Maria ing Birhenin duning Diyos, kaya bening kayang banal esposo'y San Jose, kaya bering apostol ang ponding sablang santo, at inupad king malmong kaburian king kekabaning panawon, purian dakat paligayan, kapamilatan ng Hesu Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambena at kaya ipang mayupayang tutukagum ning Espiritu Santo, pupurian dakat parangalan manggaman king alangangga. Amen. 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 Ngeni kambening kapanaligan at lugod manalangin tamu king kekatamong ibpa. Ibpa mi at kabanwa, misamba niyang lagyo mo, datang ke kaming kayarian mo. Mi pamintuan ning lubmo ket isulit antibanwa. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibiya mo ke kami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mo ke kami ding sala mi keka. Anting pamamatawad mi karing mi kasala ke kami. Mga mo ke paisawal king tukso, nanikabos mo kami king marok. Ikabos mo kami o Ginoo king sablang marok. Malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati king mikabos king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Hesu Kristong ke kaming talapangabos. Puling ke kayong kayarian at ing kayupayan at ing ligaya manggaman king alanganga. O ginuming Hesu Kristo, sinabi ka rin kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ko ke kayo, ing kapayapan ko babye ko ke kayo, emo sa babalikdan ding ke kaming kasalanan. Nunelawen mo ing kasalpantayanan ing ke kang iglesia, pamayapan me at bilugan nagpangking kaburian mo, ikang mabibiyat magari manggaman king alangangga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo manatiling parati ke kayungan. At keka antimo rin. Pakit tangin ing mikakametong tamo king kapayapan.
Kordero ning Diyos, amilalakoking kasalanan ning yato, pakaluluwan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalakoking kasalanan ning yato, pakaluluwan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalakoking kasalanan ning yato, ibiyem mo kaya kami ing kapayapan. Nyoing kordero ning Diyos, amilalakoking kasalanan ning yato, mapaladlangan ding mayawos king apuna ning kordero. Ginoo, kumatampang tanggap keka, dapat iagkas miya ing amana mo, kumayap na ako. Ibat king matas mong tuknangan, ing yato mitmuya king babye mong kalam, at tanaman agamitan ning tao, bang pikwanan king kayang kabiyayan, at alak ang makayibye tula king puso na. Manalangin tamo. Oy paming malugod, pasulungan na sa niting Eukaristya, karing pusumi, ing makakayap ng upaya ning lugod mo. Antabayanan no sana at tayran, ding pamagkapilit mi, ban ikatula mo ring sablang bage daraptan mi, itiadwan mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Ing ginumanatili kay kayo. At keka antimoren. Ito kuyo ring buntok yu para king masusing bendisyon. Ginu bendisyonan me sana ing balang metong kay kami,
kabang pagkaluban mo kaming patingapon, amit mong grasya. Ibuklat me sana ingke kang kayarian banwa para kay kamingan, at pakibatan mo ing kayadwanan adaralami kaniting misa, kabang mititipon kami king panalangin. Bendisyonan mula naman ding atsyuking karelang pibale-bale. Bendisyonan mula ring sablang mag-birthday, ding mag-anniversary, at ding masakit, pakayapan mo sana. Itinganaduan miking kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Bendisyonan na kayo ng Diyos sa mayupaya, ding kaya kayong pamilya, ing Iba at ing Anak at ing Espiritu Santo, Amen. may arining misaw may atanaking kapayapan. Salamat, King Diyos.